one day kungene i-phone call efonini. Maroon chapter uyanifonera. Hello Maroon chapter, unjani empilweni, uyaphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphilisi kahle. Ngiyaphila Samkero. Ngifuna ukuthi nina ninosipho nizera nizongigadela ngoba nizohamba namhlanje. Okay Maroon chapter, sizoza sinosipho. Nitshela uSipho ubhuti wami ro ongaphilisi kahle lapha encondweni ukuthi Sipho uthi uMaroon chapter size lapha endlini yakhe sizomgadela ngoba uzohamba namhlanje. Okay Shem, asahambe ke Shem. Sivele siye kaMaroon chapter sinosipho. Sisesendleleni nivele nikorodise ama-ice kurobhuti othengisa ama-ice. Sho bhuti unjani empilweni? Benisacela kukorodisa ama-ice ayi-2 nizokubhadala manithola imali. Okay mfana wami, wena ngiyakuthemba vele ngoba uyabhadalana. Ubhuti roya asinike ama-ice inosipho. Kusasa kwakhona niye niyombhadala lo bhuti othengisa ama-ice. Unjani bhuti, venizobhadala le mali yama-ice esiyikorodisile izolo sinosipho. Ngishilo ngathi wena uyabhadala, ngiyabonga mfana wami. Maniceda nibuyele endlini. On the next day uSipho aye kurobhuti othengisa ama-ice anganitshelanga. Ya Shem, yabona manje Shem, ngikolotisa ama-ice bese lapho ngizothi Shem uSamkelo uthe ngikolotise uthe uzowabhadala. uSipho afike kurobhuti othengisa ama-ice. Unjani bhuti Shem, uSamkelo uthe ucela ama-ice ayi-7 Shem uzokubhadala makathola imali Shem umntwana abantu. Okay mfana wami, nawo ama-ice. After 4 days nive nirambile nithi kungcono nyothenga ikota lapha estore. Nivele nihlangane nalo bhuti othengisa ama-ice athi kimi, Mfoka ungibhadala nini imali yami? imali yakho? Hayi, mina nakubhadala imali yakho. No, ubhuti wakho uSipho uzile la wazokolodisa ama-ice ayi-7 wathi wena uzoyabhadala. uSipho mara angayenza njani into eso? Angakorodisa mina anganitshelanga. Navele nakhipha le mali yami benithi nyothenga ngayo ikota nabhadala lesikorodo sakaSipho. One day ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribe ku-YouTube channel yami. Kunamavideo amnandi lapha ku-YouTube channel yami. Nikhuluma nge-my first time in Jozi. Thatha lento ayinabungozi. Smash or pass, ispoko, stolen iPhone namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi amavideo amnandi. Igama lami la ku-YouTube uSamkelo Skits. Thank you, ngiyazibongela. Bye bye.